Je kördüm бүгүн быйдыны, жиңнäхтик биллим кинини, көҕөрө долгуйар кырсын, көбүрдүү тардыммыт тыатын. Чыычаагын ырыытын иһиттим, чараҥын сулгуна бигээте, сибекки арааһа дэлэйэ, силиибин жалкыта уулларда. Кэҕэ барахсан чоргуйда, келер олохпун уһатта, киһи буолбут кере жолбун кичэйэн туран кэпсээте. О үчүгэйин тыыннаах диэн, о керетиэн айылга диэн. Быйды алааспыт барахсан, быяң уйгу төрдө буолан, элбэх үтүөнү уруйдаан, эгелге санааны анаан, эптер жүһүйэ иҥэрдэ. О үчүгэйиэнни быйды, омнуба тинибин аны, уруускай чөмчүүк тааһынан, ууран тутан оҥоһуллубут, омсугуяр күндү көстүүбүт. Iyeleh edemdeydir yılan, segelciye kisten ıllar, gülümürdür kölkütülünan, oydorana bolan iller, ayılga görsör göğünen, zirsimeğinen kerkeyen, koptoğahtır, ettehengünen kustu konyur, keritağa keğeder, siterer kergeter Allah'ım, ayılga körsör